Республикаса юралысь Владимир Уйба видзӧдліс, кыдзи Сыктывкар бердса Эжва районын кыпӧдӧны выль школа. Сэні кутас велӧдчыны 825 ныв-зон. Уджалӧ 100 сайӧ морт да 10 техника. Стрӧйбаыслӧн дасьлуныс 29 прӧчент. Ӧні уджыс сэні пуӧ, эм нин ва, би да шоныд дорӧ йитчӧм могысь став колана документыс. Казьтыштам, Емвальын школа кыпӧдӧны «Велӧдчӧм» нацпроект подулын. Став уджсӧ аслас дӧзьӧр улын кутӧ республикаса юралысь.